Ond rwan ta, da ni'n mynd i gychwyn. Gerallt, sut i bod mewn rhyw noson arbennig yn Wrecsam, lle o'na beiriant mawr melyn a dipyn o gymeriad yn ei yrru fo, a rhai o aelodau côr Llewyrch. Wel, be yn y byd oedd yn digwydd na meddech chi'tho fi? Wel, dyma chi'r hanes i gyd. Côr gafodd ei ffurfio ar gyfer rhaglen Dechrau Canu, Dechrau Canmol, sydd y cofio'r llynedd ydy Côr Llewyrch. Erbyn hyn mae gan y côr gryn o ddisg, ac mewn noson lawnsio Gardd o Gariad yn Wrecsam, chydig bach yn wahanol i'r arfer. O dyma'r tro cynta'n sicr i mi weld Jack codi baw mewn noson i gyhoeddi y gryn o ddisg newydd. Oes wir i chi, mae yna andros o stori fan hyn, does? A'r rheswm bod y JCB yno oedd mae yn hwn bydd Esmor Davies yn teithio bob cam o John O'Groats i Land's End i godi arian ar gyfer gerddi i'r synhwyrau, i'r deillion a phobl yn am ar ei golwg. Mi nillodd Esmor fedal aur am gynllunio gardd i'r synhwyrau yn sioe arddio Caerdydd eleni. Ac mae'r gân, Gardd o Gariad, wedi tyfu o hynny. Ond ta, be di'r bwriad wan ta? Be di'r bwriad ar apel yma? Mae'n bwysig bod nhw'n bobl yma'n cael gweld y Sensri Garden, mae'n cael teimlad bod nhw'n cael rhywbeth i o'i bywyd. Dwi'n ddiolchgar yn golwg. Ac ar ôl ennill y Wobr Aur yn Gaerdydd, a'r ardd orau yn Gaerdydd, Gold Medal, so dwi'n cochwniad da. Mae yna stori fan hyn i lyd yn does? Sut mae Côr Llewyrch yn rhan o'r stori mawr yma? Wel, Esmor Davies yn ffonio wedi clywed Llewyrch yn canu ac oedd o isio i ni ganu ar gryn o ddisg, oedd o am gomisiynu can gyn Robert Arwyn a Robin Llwyd a Bowen, a felly mi nath o'n gwahoni i ganu'r gan honno. Dath Esmor ata i efo'r prosiect yma ac oedd yn swnio fel prosiect cyffroes iawn, enwedig bod Robert Arwyn wedi sgwennu gan yn uniongyrchol ar gyfer y prosiect. Felly o'n i'n falch iawn o cymryd ran. Eithon ni ati i recordio'r côr yn canolfan yr Ycheldre yn Caergybi. Ac dyn ni'n hapus iawn efo'r canlyniad. Gobeithio bod pawb arall yn mynd i gweld i ddonio fe a'i ffrennu fe mewn niferoedd fawr. Mi oedd Robert Arwyn ac Esmor ata i ddeud y gwir a deud bod gennyn nhw eiriau Cymraeg gan Robin Llwyd a Bowen a gofyn oedd modd sut yn y byd i'w cyfieithu nhw i'r Saesneg. A, wel, os o'n i lawer hapusach yn neud y ffordd arall rownd, ond dyna fo oedd o'n gais, felly The Garden of Love ddaru ni wneud, a dyna fo, Esmor yn canu hwnna'r holl ffordd i fyny i Land's End neu John O'Groats, fy mynnag mae o'n gyntaf. Mae hon yn bwysig dros ben, a dwi'n chwarae un o'r JCB yma rwan, bod neb adeg gloi ond dwi wedi clywed hi, a mae'n hyfryd dros ben. Swynol dros ben a gwych yn deg. Os ydych chi eisiau copi o'r gan Gardd o Gariad, mae allan ar label Aran rwan, a fedrwch chi gael copi caled wrth gysylltu efo nhw trwy'r wefan a hefyd mewn siopa Cymraeg, ac wrth gwrs mae ar gael ar iTunes ac Amazon a bob math o bethau digidol cymhleth eraill yn dydi.